Аԥсны аказначеитә усбарҭа аартын 2016 шықәса рзы. Аиҿкаара ҳтәыла афинансқәа рминистрра иаҵанакуеит. Ари аусбарҭа ҳтәыла абиуџьеттә системазы азинтә функциақәа анапы иануп. Иара адҵақәа иреиуоуп зынагӡара алшо абиуџьет ахашәала реихшара, ахаҿтәи абиуџьеттәи ԥхьаӡарақәа раартреи раркреи, акассатә ныхрақәа рхылаԥшра. Аиҿкаара 10 шықәса иалагӡаны аҿаԥхьа иқәгылаз ахықәкы анагӡара алнаршеит, аԥхьаҟагьы иҟанаҵаша рацәоуп, иҳәоит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба. Ҳҳәынҭқарратә финанс система аҿиара иаҿуп. Убри аказначеитә система шьаҭанкыланы иҟоуп иара ҳаԥхьатәи аҿиарақәа, хымԥада алшара дуӡӡақәа ҳнаҭоит. Иара алҵшәа атәы ҳҳәозар, афинансқәа рминистрра роума, иара егьырҭ аҳәынҭқарра ахадацәа роума, ирмарианы ирбар рылшоит аԥара иҭанагало абиуџьет, аԥара ахьцо. Сара сгәаанагарыла, уи даара Аԥсны иахәо усуп, иара убри аусгьы иацҵалатәуп. Аԥсны аказначеитә усбарҭа аартра имариамыз усын, иҿыцу ахырхарҭак алагалара зегьы ирыдыркыломызт, имаҷҩын агәра згоз уи аусура ииашан иҟалоит ҳәа, аха иахьа ҳтәыла абиуџьет аизҳара аус иацхраауеит. Жәаҳәарада, акырӡа иуадаҩыз аус алҵшәа аиурц азы аџьабаа адызбалаз рацәаҩуп. Раԥхьаӡа иргылан, иаҳҳәароуп, уи аус аџьабаа адибалеит Владимир Валери-иԥа, еиуеиԥшым азакәанқәа, еиуеиԥшым аԥҟарақәа реиқәыршәара, уи даараӡа иуадаҩыз етапын. Уи ашьҭахь Амра Андреи-иԥҳа Кәаранӡиаԥҳа ахылаԥшра азылуан, уи ашьҭахь Дмитри Сериков иаадырԥшыз аилкаара, дара иаадырԥшыз апрофессионализм иабзоуроуп иахьа иҳамоу асистема. Иахьа аус зуа ирыдысныҳәалар сҭахуп ари арыцхә, 10 шықәса иагьмаҷым, аха иагьырацәам, русура рықәманшәалахо ақәҿиара дуӡӡақәа рзеиӷьасшьоит, дара аус зуа зегьы аҭакԥхықәра еилыркаауеит, убри раԥхьаӡатәи амшқәа инаркны аус еиқәыршәаны ишыруаз иахьагьы аусура иаҿуп. Афинансқәа рминистр Саид Гәыбаз иҳәоит, 10 шықәса иалагӡаны аказначеитә усбарҭа инанагӡаз аусура шмаҷым, иахьагьы иҟоуп ауадаҩрақәа, аха есааира урҭ аԥыхуа, иҿыцу алагало ҳааиуеит. Аҳасаб еилыргаҩцәа разыҟаҵара асистема ҿыц ала аусура раԥхьа адкылара уадаҩын, аха иахьа ибзианы аус ауеит. Арбагақәагьы бзиоуп, иҳәоит афинансқәа рминистр. Иахьатәи аказначеитә система аҵаки аусура ҟазшьеи 10 шықәса раԥхьа иҟаз асистемеи иузеидкылаӡом. Избан акәзар, абиуџьет ахырхарҭала азакәанқәҵара аҿиара аиуеит, иара убас аԥҟара ҿыцқәа шьақәзырӷәӷәо еиуеиԥшым ахыдҵақәа ҳадаҳкылоит. Аказначеитә системагьы азакәанқәҵаратә прогресс иацны аҿиара аиуеит. Иҳаҩсыз 10 шықәса ирылагӡаны аказначеитә система аҿиареи аҿыц функциақәеи амчрақәеи рыла аиқәыршәаразы аус ду мҩаԥган. Абиуџьеттә ԥара зхы иазырхәо абиуџьеттә еиҿкаарақәа рыбжьара афинанстә дисциплина аҩаӡара аизырҳаразы хыԥхьаӡара рацәала аказначеитә система иалагалан еиуеиԥшым аҿыц финанстә механизмқәеи финанстә маругақәеи. Иахьа агәра ганы иаҳҳәар ҳалшоит, ари даара алҵшәа бзиа аазырԥшуа афинанстә системоуп ҳәа, иара аҿаԥхьа иқәгылаз ахыдҵақәа зегьы нагӡоуп. Аказначеитә усбарҭа аԥхьатәи амшқәа инадыркны напхгара азиуан Џьансыхә Нанба. Анаҩс Саид Гәыбаз. Шықәсык ҵуеит ари аусбарҭа напхгара аиҭоижьҭеи Аԥсырҭ Ҵәыџьба. Иара иҳәоит, реиҳабацәа ишьҭарҵаз аусхыр иахьа иацҵо ишаарго, есааира аҿыцрақәа шаларгало. Ҽнак иалагӡаны аказначеитә усбарҭа аусзуҩцәа 1000 рҟынӡа аоперациақәа нарыгӡоит, урҭ зегьы абиуџьеттә ԥарақәа реиҭаҵра иазкуп. Иҳамоуп аҟәшақәа, дара зегьы русура еиҿкаауп, иҳәоит аказначеитә усбарҭа аиҳабы Аԥсырҭ Ҵәыџьба. Аказначеитә апрактикатә усура зегьы ихадоу хы-блокны еихушар ҟалоит. Актәи аблок, нас, аԥхьаӡамҭеи абиуџьети рнапхгара. Ара абанкқәа рҿы аԥхьаӡамҭақәа ааҳартуеит, иаҳаркуеит, абиуџьеттә лимитқәа, аԥара азоужьрақәа, аԥарақәа иаузыжьуеи изауеи рҟынӡа еихшаны инаҳгоит. Аҩбатәи аблок, аҳасаббареи аҳасабрбареи. Ара акассатә операциақәа зегьы инҭырҳәцааны ашәҟәы иҭаҳгалоит. Абиуџьет процесс алахәыла еизаку рсиа шьақәнаргылоит. Иара убас абиуџьет рынагӡара оперативтә ҳасабрала ишьақәнаргылоит. Аха ашәалахәы реихшара аҟәша. Араҵәҟьа ашәахтәқәеи аизгақәеи еиуеиԥшым аҩаӡарақәа змоу абиуџьетқәа рыбжьара ишьақәыргылоу анормативқәа рыла. Аказначеитә усбарҭа аусура аиӷьтәразы 10 шықәса иалагӡан афункциақәеи амеханизмқәеи азин ҿыцқәеи иаларгалахьоу маҷым. Урҭ аусбарҭа аусура арманшәалареи афинанстә леишәа даҽа ҩаӡарак ахь анагареи рылдыршеит, иҳәоит Аԥсырҭ Ҵәыџьба. Ҳара игәаҳҭоит аҳәынҭқарра аусбарҭақәа рныхрақәа ирзоужьыз алимитқәа иреиҳамхарц. Иара убас, иарбанзаалак ашәатәы абиуџьет классификациа кодқәа ирықәшәа ҟаларц. Аусура арманшәаларазы аказначеитә система аҿы иалагалан аелектронтә напынҵа. Уи аоперациақәа рымҩаԥгара еиҳа иарласуеит, иарманшәалоит. Аелектронтә напынҵамҭа алаҳгалеит. Уи алаҳгалеижьҭеи шьҭа 5 шықәса раара ҵуеит, еиҳа иарццакит, ирласны ҳалагеит ҳқьаадқәа реикәыршара. Уи аныҟамыз, арахь иаарышьҭуа ақьаадқәа нас дара ашьҭалан арахь иааны ара иаҳзаанрыжьыр акәын. Абанктә система аҟынтәи аказначеитә системахь аиасра уадаҩызҭгьы, иахьа зегьы еихышәшәо аус ауеит. Аказначеитә система иабзоураны афинансқәа рганахьала ахылаԥшра зызу маҷым, аԥхьаҟагьы ахықәкы иазцоит, иҳәоит афинансқәа рминистр Саид Гәыбаз. Аԥсны аҳәынҭқарра ахыдҵақәа рынагӡаразы абиуџьет ԥарақәа рзоужьуп еиуеиԥшым ахырхарҭақәа. Уи амилаҭтә економика аргыларатә, аремонттә усурақәа, абиуџьет сектор аусзуҩцәа рулафахәы, азинхьчаратә, агәабзиарахьчара, аҵарадырра аусбарҭақәа рныҟәгара уҳәа убас егьырҭ. Абарҭ ахарџьқәа зегьы абиуџьет ԥарала имҩаԥысуеит, убри азын аказначеитә усбарҭа аганахьала ахылаԥшра ӷәӷәа аҭахуп. Ахарџьқәа зегьы, ахықәкы зегьы рзы ишьақәзырӷәӷәо, аусқәа рыҟазаара агәаҭара иазку аус еснагь имҩаԥгатәуп. Иаҳагьы абри аусураҟны иуадаҩу аспект атәы уҳәозар, уи зызку аҳасабеилыргаҩцәа иаҳзаарышьҭуа ақьаадқәа аус рыдулара акәзар ҟалап. Избан акәзар, аказначеитә система адисциплина ӷәӷәа аҭахуп. Афинанстә ақьаадқәа ԥхасҭада, гха рымҭакәа, ишьақәырӷәӷәо аԥҟарақәа ирықәыршәаны реиҿкаара рзыҳәан аҳасабеилыргаҩцәа ирцәыцәгьоуп. Убри азын уи еиҳарак иубарҭан 2016 шықәсазы абанктә система аҟынтәи аказначеитә системахь аиасра анымҩаԥысуаз. Иахьа уи аганахьала алҵшәа бзиақәагьы ааҳарԥшуеит. Афинансқәа рминистр аусзуҩцәеи, хымԥада аказначеитә усбарҭа аусзуҩцәеи, аҳасабеилыргаҩцәеи даара еизааигәаны аус еицаҳуеит. 10 шықәса ирылагӡан Аԥсны аказначеитә усбарҭа иалнаршеит акадр бзиақәа реиҵааӡара, иара убасгьы ҳтәыла афинанстә ҿиара ахырхарҭа еиҳа иаарту аҟазшьа аиоуртә аҟаҵара. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.